O le vinga mana whaafitai le tua le whaititia ua toe au lia mai. Ia le aso wha le nei. Ia o le porkalame o le fitu aso. O le Krismasi o lo whapena o na whaatutaia. Ia mai le malu le kanesia whaapotutonga ke usiano Samoa. Mai mangele sae pua se ilano le taitainga sunga i le toina. Reverend Elder Victor Powesi ma le whalitoe an Salome Powesi. Ia ai mai se le pa ia o le kanesia i mangele sae nei. Ia o le au te whaaturo watu ai, mo whaatalofa, whaafeilo ai atu ai, ia lasi o Samoa, o eo ro mwhaiona mō mai a tātou whaasaralonga i le nei fo'i ia fiafi. Ia le toi amataina o le prokalame o le nei a fiafi, ia lewa tā pena mai ai, ia le kādesia Samoa Christian Church of Samoa Otahuhu i New Zealand. Ia le sunga ia Pastor Mose Fagota, ia ma le whaletua ia Fealofani i Fagota. O le veinga pe o no whai atu i le temi o whano, e le whai te tia whaafitai. O lewa mai a atu aso i tolu, o le so le aso wha, a o lo mai nisi o aso muli o le nei wha moe ai o lo o so longa manuia, ia whaiva o le nei fo i wha moe. O le nganga whaafitai, ia ua o lo o mātou langona ina pēr, ia le pai mai o le nofu tatalo, le kālesia, ia e me se Samoa o lo mwhaiona moa mai nei whaasaralonga o lo mai moa mo whaafonga mai. Ia i yaso pei o na tāpena iai le polokalame o pespesenga o le fitu aso o le Krismasi. E fia leua ma whaatasi ai, ia ma le tina nei, se tasi o tuasi na sina, ia o le nei fo'i e kāne sia, ia o le sui o le, se tasi o le au mākoi o lo whapena, ia ona lango malosi i tausanga. Uma peo silfia sifuru fitu tausanga. Talu ana whaavaina le nei wha moe. Ia le tina ia sina sau. Ia ua maa whaatasi ai. Ia i le nei a fiafi. Ia whataro whatu tina. Ia i le nei a fiafi. Ia taro wha. I lau sunga. Le malu. Le ua beama. Fongole. Volkalame ole. Fitu aso, po sei tae au fō. Mi ia pēa le atua. Pai ia mea seisili lo nā ngalelei. Tai inga mō tātou. Me le amatanga o nei tau sanga o tātou taunu oai. I le toi mātino o nei tau sanga. Mei se fōi le wha moe o le kālesia sunga toi ina ia. Victor Powesi Martina ia sarong. E malpa ia o le kālesia e tae au fō po seise. Ia o le pitu waso se o sanga. O waru patatari o le tupu. O le tupu ma le li o li. Tātou te bi ma whaptai ai le anga le lei o le atua. Saunia mo tātou. Ma no whaafitai sina o le tūnanga o la uia vai. I tutono se e kālesia. E mesi whai le tātou e kālesia. Lo to tele ai tu asin sina. Tali tono whai leo le manuia leo le kālesia. I so se vaenga o lo atia e ele ngaluenga. O leo o mai fo i le fitu aso. E le motu ale lango ale kālesia. Sau no ie i sou la ngona. I sau tangtanga i mai o oe o le sui o le kālesia, e wha mau popoina le nei wha moe. O le hata nango lango tau, o lo mai tauina, le nofo ta talo pea o le kālesia, i lana au leo, maso sa uma o lo tātou wha moe. Whaftai, le mamu. O se mea le, e sa varia le whainga malanga le kālesia tausanga o. Ala talata loe le aso ni. O le fitu aso. Peipo i ona mātou saunia se mea alofa. Pei se whapangu le ia te mātou. Le mwhai ona ngalo. O se mea o whai mata i ala. I o mātou tina. Puno nou i luma o le atua. Meise le au leo. Le au tau mwhai. Ia de kālesia mai se fōio ta māma tina sunga i toa ina mal whartua. Ia manai ta mā pensione o tātou whatasi. O se alama nuia leo le kālesia. E leo se bi inga
A o le vi inga o le atua. Tātou te sauni e vi ma whāpataia. Lea fio mai o le tupo ma lea li o li. Se whapangu fo i lea ia tātou whanau. Mani. Ia pai ma o lātou la ngona ma turi matai ia i tausanga o. Le aso le fitu aso. Pesenga o le kisimasi. O se whapangu wale ia te tātou uma. O wā tātou te la ngona lea nganga whāpatai. Ia mātango fia fo i mea uma le amatanga o le aso momua. Ia whasol mai fo i. E le whāne i o aso. Ia le atua. Ia pai lea ma whawhango i o tātou loto. Lea fio mai o le Mesia. Ina ia maua pia e tātou le. Ia nganga fia ma le whāpatai. So se awala tātou te paia. Ia pia le atua i ana me alofa poa i o tangata. Saunole, sunga to ina hapo wesi po na po. I lona nganga whaafetai. Ma le wha malo, manunga nganga whanga e tia. I le tali mai o si o tātou e kāle si e tu sai o nei wha mo. Ma tō fo i lea sa su tolu aso le wopa umera le fitu aso na le COVID. Hala o vesini asi na wha mo le mole. E tate wa aia e tausanga uma le tuaia na o mai o le nei pokalame e nai o tātou tangata lolo. E peise mea fia e mantua sa tala no la atu o tasi laso. Ia aua fina ngalo le kale si le ai e le tua. E fai pea e whaua o pea. O le ata te fia tutulua. Le tūlanga o le fia o tangata lolotu. E mesa o tātou e kare si. E wha atino pēr le nei wha moi. Ia oi. E le pei o se mea e no nofo ai patupatua i ai maa whau. Mani. Mōna ngā sononga o le porkalame le fitu aso. Ai meise le fisuisu ia i o le whaalongo ma le maai. Le aso ma le aso. O vi inga o tala o le whamanatuina o le whanau mai o Iesu te lea o onga tāua tala wha Samoa te le mea o tātou maua i nei porkalame e pe fo i o se mea e whamarosi a i lea i fo se whapea e langona se vai i le si vaenga o li tuotino wa masani ai ngā rurui, so se mea e whaia mane loto fia. Mātou te talo fo i le atua. Ia, whataunu ina nei porkalame e tausanga uma i le manuia ma le fia. Le kālesia ina ia whaia mea uma. I le fia ma le loto whaftai le atua. Pai tātou maua nei porkalame tātou te baba ai ma whanongonongo ai. Te suia inga o mi inga o le atua, mai si o tala, suia, te lere por kalame le ao ngao le nei por kalame le kālesia. O whai o eti nā masui o le au makoi, si a tafu le malefanga whaalo wā te tā, maalia filiese a mese o il tina sila sa. Ia sauno ia e saunoanga muli whai o e masui o le au makoi. E mo moli se whaamanianga au wā au whai pese o lo tutoe. Ea me se fo il tapo inga se o tātou e kālesia. Whaftai. Ia, e mo moli atu lea nganga whaftai teli. I e o umana pepese. Mani. Ia so mua, na loa, o na tolu se i o mai nei asa. Ia, e vi ia lawa le atua. Pai a pea, i tari whaaloalo mai o sunga i pāwhiangainga ma whaletua ma ia o e kālesia. I tari le se bala a watu o sunga i toi ina ma le whaitua. Ia awane por kalamea le kālesia. Ia vi ia le ali i mea se sili. Ia iai le anga le ma le whaamanuianga le atua ia te o tau uma. I sanga pātupu pea i o tau whinangaro. Le fia tātou te awai whatasi i tau sanga taitasi. I le nei por kalame
le whaamanatuina o le soifo mai o le tupo. O le ia maua ai le loto pia ma le agaga whaafitai. Ia, malo whaafitai sauno, ia o le tina, ia o le toiutai fo'i o le kāresia, tina sina, ia o loo tauna mua pea, ia i le nofu talo, ia manuia so se whaamoemoenga le kāresia manga le sai nei, e o fo'i lana fitu aso, ia e le o nā tia lo nā tūna nofu tapua, le nofu talo, ia manuia le nei whaamoemoe le tina ia sina sau, ia ua mātou, ua mawhaatasi e le nei e fiafi. Ia o vai foi, ia, foi atu e whai nea tātou whaasalongo whaapisinisi, ia o na toi taliu mai nea, ia se o tātou whaafonga le sui o le kāresia, SAMOAN Christian Church of SAMOA OTAHUHU, a mesi foi le sunga le toina, ia pauesi, ia tu sai o le nei e fiafi ma le whaamoemoe. Samoa le atu mo pele, ua tātou iai nei vai tau o le nei tau sama. Whaatau e nai e au kerisiana uma le mea lofa tāua le atua le Yesu Keriso le Mesia le whaolo tangata uma ua whānau mai. Lea po ua toi sa aune le sunga le whaafongainga, sunga le Reverend Victor Powesi, male palitua e a Salome Powesi. E meise le mamalu le kālesia whaapotonga kerisiano Samoa e kua se sei mangele sae, e au mai mo e le fitu aso a 10% o le Krisimasi o le nei po i tausanga. Whaasalawina le nei po kalame, lungo le Facebook Live, ale tai au fau i pua se radio live stream tōm fitu. O wāre sila, ma le whaafonga se o tātou atu no. Ma o le aso nei, ua whāna wai le ai o tāwita, i whaolo o Keriso le lii, ma o le avea le nei ma whailonga yate o tō.
I le toi tali mai o le whaasanalaunga tu sawatu I le malu le kanesia, whapoputong ke sano Samoa mangere sa e po se nei. O le vi inga lava ma le whaafitai le tu aulia mai, ia le aso wha le nei, ia o le pokalame o le fituaso o le kulisimasi. O le o tāpena le kanesia Samoa, Christian Church of Samoa Otahuhu I New Zealand. O le leua mātou whaatasiai ma le songa ia pasta, Mose Fagota, me se foi le falitua ia Fealofani Fagota. O na ua no taita ia le kanesia. Ua ioe e au mailo na tu sao. E feso swani malango no sua I le fa moyo lo taula mo ele sunga to ina ia poesi masalome ma le kanesia I mangele sa. Ia fatalo fatu. La sunga fa vengai. Ia malo foi so fu I la sunga. Kai le tua ne foi a fiafi le ua mo isi a fiafi ma tango fia. Ia malo lava. Talo fatu foi falitua. Ia malo so fu la sunga. La sunga pasta Mose e la mona lava le fanga e tia le lotu. E le ne foi a fiafi ma le tanto fa moi. Sa fa wa fa po pe tu nia. Au ta pe nanga I la loa le fa mo fia ta pe nanga o le utitale tonu sa tu uma yai. Ia la to fa ma fa tu tanga ni mata mo fia fa mo menga le nias. O le hanse fe au. La o se la se fe au lo tau mo moli mai. E ala mai fa fi fianga o le nea fiafi. Ka mai se tato fianga ye mo le vai tau le Christmas. Ia. Paftai la vela sunga vo I mo le fafsili o tato nuai. O tofu ata to mo mal tali a ile po klame po fuanga. E fa tau lava le neva I taime o lo tato ia. Awa o tato I lo si le fia o Christmas ia. Ole. Ia ele se upu Samoa, e se upu nga le paro me kako le whapalai, au muli e atato le winga le upu Christmas. Ai peo le nganga whaftai I le atua, o se aso le wa tala ina I se ava noa mo I tato, atato mawhawhau loto le winga, o le whaapunga Christmas, o se ava noa wa tala mai e le atua mo I tato, o tangata sa le ta ua tangata o le atua, au le aso le wa tuina mai e le atua no nalo. Ia po ke wiso Yesu e sa ili tatou ina ia tatou mo so tatou wa manua I le ola e whaava o fo po kalame sa fai ia o po kalame a sa tuatu I le atu o nei vasina mafofonga sa fai sina piso matou le vai aso o le vai aso le aso lulu ia sa fai le matou fai poiponga o le vanta pena whana o le aso falaile o le asala sa tu fatsia I matou e kalesia I New Zealand ni. Ele matou po kalame ia ai e pela o le aso lane o le fufu mai ia ele fengo fia tu la sunga ia sa fa mo me tau I le tu e foi fufu nga fale ainga ia sa fa pito tu me fa lolang ia tu pe luma ia po kalame tau I le tu ia pe o le mafu anga na wa e fia lo to a po le altu langa mai ia e o mai fa lo atu le tu o le atua le leima o le atua matangofie ma o le atua mawhaia so se mea o a mea tātou te manatu iai a tātou la fua I le atua e whaingofie so se mea ia pio le anganga na I ne fiafia Fitai Falitua Fealofani le tulanga foi lea o nai whanau taimi le nei o Christmas ia e te leaina no e pati ma oe e pe o le aso fingalo e le o le anga e le o le pokalame le nei whaalata mai ai ina ia whautua pe I whanau ia e o mai le kanesi whaatupu te lina I whaelo la tō le whaatuatua Fealofani Ia whaatai te lawa I la sunga mo le whawhisili ia e moni lava e moni ma whaamaoni o le vaitau ne o tato ia I la talata I aso fia ia o le taimi fo I le ua a mata foi no outro pulanga tala voe e fai le life le o masanga tato wa ia e faftai ia ile atu ne foi tapenanga ne Christmas e pe o ta ofi ma ia fana I por kalame ma sana fia ia faftai ile atu a pisi foi taimi o tato ma tato fana me tau le kalesia ia o kaule foi le se kai me o e tafafao ma fa alu solo ma alu si I mea le taua I alei al telo taimi
e whaonga mo le atua ma luna fina ngalo whaatai atu ai fo i tau e kalesia le amana ia mai fo ne e kalesia whaatawa ia le ua mātou o mai ai e tautongi pentanu atu tama te le i o porkalami fofuanga i le nei masina ia ai le mawhai ena tu ua whaamuamua mea tau le atua ia wa tātou tetonu o mea ia manuia i tono ainga manuia i tono whanau ia me se fo i manuia i tono le e kale le sia ia paure sa ta i tasi soni atu e se le mātango fie o le saunoanga whaafitai wa le tūlanga fo i lea o le finangalo le msunga le toina e le whaapitua manu i atasi na o le whakasa o le kalesia Wala sa ula ngona ni de foi afi o lewa tatal o le tatal la leva no so se kalisi ina ia mato talia o le silia vai nga Mose ele e o lotu ni e o mai o le famanuia ia amen o le famanuia mai a sunga i va fenei sa no ia le tau fo i o le awai mai ni foi tau sanga Mose ia le tua Paula le me ave vinga le tua le ngona foi le fia le ngona mita ma le oli ona le manatu foi wo le sunga le fafenga wa moni lava le saunoanga nei vai tem io piwa amen tau tā lava tanga te lana e kalisia po lana lotu wa fa peo o le kalisia moni leo le kalisia sa o ne ai faftai le sunga i le fafenga ia le ua Mose ava no mfaiona fala o tele ina ia tato lo o le kalisia ke uso peonta o le fionga le tu ele na se au lotu o le kalisia o le metele lo fatali ele tu ele taimi munmuni o me fona tau tato lo fe lava le kalisia wala to lo le tu o le kalisia lava na mai le tu e pe la fo ia i macho fo e kalisia po le hale to anga tu fele lotu au no ma le tu pe au no ma ke wiso le ola ia e ma lava tai o me fo na tau i sono tato ele al se kalisia le ola fava ele se me tau se kalisia lu mo le tu e o tato le kalisia le tu o tato fo la mo wai se fa man yanga nisi fo tanga te tu atu ma talatu o e lo la tu fia mo a pe le nga moni e lava na ma fo no mai le ma tu fo va nga ma tu te lo ma tu te le o tu fa tasi male sunga fa fenga nga ai fa fitai le tu ona o mo fo se va no ma tu te fa i no atu ai ele ke viso le ma tu te tapu ai ma ta wala we le aso ma le aso ia pe le nga na e amen so atu ai Fealofani ta pa foi lo so fa tua tel tonu le telo tale ni e tonu le foi pesi e le o le silia vai ngai mo fai ona te tala tu ai mo fa la utili atu e o ta to ina o tu io to fai no mo la mo so o le foi la o le tale ni ne le fana tel tonu fo le la tu le sa e de upo le tu ina ia tala ia tu le tala le ni Fealofani fa mai no tale ni le fana ia whaftai la wawi ia le atua e se matango fie o le tatanoanga nei a fiafi ia te tono fo ia na wa sau noma ia o maso e kalesia ele na o le kalesia o lau talavo ia male o le kalesia lau talavo mal fa ili le mato teo mai ia e ta wa le kalesia ia vaenga ia le mato teo mai fa ilua fo italeni e fa mai nei fo fana i tono ngal le atua ia prefona sanu atu le tama fa tai ona nei vala aulia le ngata le sunga fa fianga ia ma fu angal mato vala aulia mato te le masani sunga fa fianga ia le sunga ia ile po tu foi lo tu si so foi ia yo po vai ia awala ko mako ia fa fitai ia stasi fo ia ainga fo ia lo tanga ia fa tai ona wa mana ia me se fo le talia fo e mo ia o ia awala mele le yo e male pule ilunga sunga fa fianga ia Paulia si sanu atu ne fia familia mai le atua ia sau nanga moni pastor Mose tonu e fia mana o mia e po si sunga to ina sau fa manu yanga ia me se tau mo fainga o le nei fa mo le o fa so to waso e fia mana o mia e po sau fa mia au se ngang fa aftai foi vi ia le tu o tato ma fu fo yes ia
O le atua lo tātou una iei, o le atua e loa so se mea. Vai tātono o tātou loto e ei fo i le atua mea uma lo tātou taumwhai ai. Ina ia vi ai le atua. O le nganga whaftai o se afiafi mātango whio o tuina mai e le atua. O le oli fo le lotu. Ono vai taime o Christmas. E pe an tātou tanoa ma ua tātou tātono le afionga le atua. Mai tau fonu tātou sa vali le upu po le afionga le atua. O Christmas pe a tātou te loa pe anu tal no mua. O se aso wa talai pe tuina mai e le atua lo nalo. Ina ia su eva no ai o tātou tangata i le ola e whaaba. A wafo o Israel la tu e pe a le nu ai o le atua nu lea. A ina ua tala e le atua ma uina mai ke riso. E sa ili se e kalisia. E leo toi sa ili ala se nu o le atua. Alo sa ili se e kalisia a ke riso Yesu. E fai mana mea. Pe o le nau ta inga fo ina le loto e wha asulu atuai ma tau atuai tangata. O lo mana o mia tātou e kariso. Ma tau ria na mai e le atua pe tala e le atua pe fo e mai e le atua lo nalu. Ina ia mawasu tātou amno. Alo na ponga, e condition. Pe lana mai condition pe o na ale e talia tangata e sufa mai a le wha punga le fionga le atua. E le mwhon tau o se a talia o le atua. E tau lava on tātou talia Yesu. Ia o mwha ila i o tātou ta ua tātou whanau o kariso Yesu. Ia e tau lava ia ti tātou, on tātou whaia le tūlanga, le ngatala talia o keriso Yesu, ia tātou wola whaapa ia ina, ma wola whaamaina, ina ia vi ia le tua, mau atu fo i le silua tanuanga pe fo i le saunoa le usunga, ia whaaftai i whanau, wa le naunau ta inga lea i whanau, ina ia tu ina atu o lātou wola mso i fua i vi i ai le tua, pe o le tūlanga fo nai, e tauna e pau lava le nganga whaafitai le sunga le whaafengainga. O mātou moonga ia one tau fia nei po kalame. Ia rol pea, e tu salava pe le valauria e mātou. A o le mātou nganga whaafitai i le sunga le whaafengainga. O le whai lo atu o le Christmasi, le aso na soifu alu tātou atua. Wa lewa fatua i loa i New Zealand nei, in po kalame whaapene. Tua e Samoa la tou e loa i asuma. A o New Zealand nei, le ai o me masani a tātou te o i whio ai mwhai. A o le fatua i loa i New Zealand nei, ina ua whaatau nu le po kalame po na tātou. Ia pe se anganga fia nao, se anganga whaafitai fo na, ma se anganga whaamanuia. Ia manuia te mea le kalisia, mai se po kalame whai al tsunga al whaafengenga. O hafuafuanga ia iai le whaunga le atua. Ia iai le mamalu o le atua. Ia iai le poto mai le atua. Wau noma le atua. Tātou te le mawhai a lava se mea. Ia pio le anganga nāma se anganga whaafitai fōi. Ia le ngata i leo lau sunga. Lo whaafitai atu fōi lau sunga no se ave no mwhai fōna mā. Tano ai pe mā tātou tano ai. Ia o mea umai vi ai le tua tātou te leo tano se me whale tun. Au se vi ingo le tua. Pastor Mose, ia malawhalitua ia Fealofani Fagota. O ila olo taita ia le ka le sia Samoan Christian Church of Samoa Otahuhu. La auto sila mfaafonga ia se la tu sao i le nea fiafi. Ese a flavor o le neva yas. Se tatu ta dia le flavor sume a pasta. Ia ai me se hele au fai pesi o le pen o la utalvo ma le ka le sia. Le auto faafonga le o tapena mai. Ta le tu la fitu a one msia. A one ia se mana TV tal tono le mata go fio le fa moe. I le nei afiafi, pa'afitai. Samoa le atu no pele, wa tātou iai nei vai tau o le nei tau sama. Whaatau e nai e au kerisian uma le mea lofa tāua le atua, e Yesu Keriso le Mesia, le whaola o tangata uma, ua whānau mai. Lea fo ua toi sa aune le sunga i le whaafongainga, sunga i Reverend Victor Powesi, malawhalitua ia Salome Powesi. E meise le mamalu le kalesia whaapotonga kerisiano Samoa i pua se sei mangili sae, au mai mo e le fitu aso a pesipesena o Christmasi o le nei fo i tausanga. Whaasalalawina le nei po kalame i lungo le Facebook Live a le tai au fau i hua se radio live stream tō fitu o wāre sa sila ma le whaafonga si o tātou atu no. Ma o le aso nei ua whana wai le ai o tāwita ma whaola o Keriso le lii ma o le avea le nei ma whailonga i ate o tō.
Ia te au, tonu ia te au, ia whamanu I lona swafu pa ia. No ngangai whamanu atu I le li ia wafoi nei ngalo se me tasi o ana me alofa. O te whatalofa atu, ma ofolofa atu, I le pa ia maurunga o le maafutanga I le nei foi tu la fiafi, le su mai ma le tala mai o ao, whapito lava o lo leo whai mafonga tau momoli, o le pa ia le kalisi e whakasa, mange le sae po se sei, whawhilo I atu ma le nganga, tumu le oli oli ma le nganga whawhitai, I lausunga pasta Mose, Fagota ma le whaletua e Fealofani, Fagota ma le pa ia o le kalisia I o na tūlanga tautupu, ma se foi sunga ia o ao ma whaletua, pa ia o ainga ma tapa au, whapea foi whaletua ma tausi ma le mamano le kalisia Samoan Christian Church of Samoa OTAHUHU, New Zealand. Ua mawalunga le nei aso I le lofa ma le angalelei o le tātou tama, le su mai ma le tala mai o ao, ia meise o le whamoemoe o atofaina o lea ua tau ai o la penga ua taunuu ma o tau le whamoemoe ua taunuu o le vi inga o le atua lea. E whatalo whatu, ma o wholo whatu. I le swafu mamanu le tua le tama le alo ma le ngang sa. I le su mai ma le tala mai ao, I le lona wha le ne o aso, o le savalinga o le fitu aso le Christmas. Ia o lea ua tātou mafutai, ia awa se vi inga o le atua. O le ngang whawhitai lea e whatalo whatu I lau sunga le whawhengainga ma le whaletua. Ia e whapefoi na whatalo wham whatulima le pai o le tātou I kalesia, ma se foi le suma le sunga le whawhengainga, ia stiti ma le whaletua, ia whapefoi le pai o lau whengarunga pai o le atua, ma le maave se ese o le tāpo inga Samoa, o lo mwhaifoi o na tāpo I mai lungo pe au te whailangi, whatalo whatu mo wholo whatu le suafu mamalo le tua le tama le alo ma le ngā sā. Sunga foi au au, sunga to le fō ma le whaletua, fionga e whpulea ma le fionga e linu maiava, ia ma le pa ia o le tātou I kalisi o tama pensione, malolo, ia whawhitai o lo maua pere so I fua lau lei. Ia e el manatu o lea ua, tā le tātou taimi, ia awa le langino vi inga o le atua, le leo le wala utuai ma le whalo alo, lau sunga I le whawhiangaiga ma le whaletua, ma le pa ia o le kalisia, ia o le amnoa le nei awa le tātou o singa taulanga I lumo le atua whawhitai. Ua ua whapea lava o nā alofa mai o le tua I le lalolangi. Wa iau mai ai lo nā tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi whātua tua ia te ia. Ia maua le ola e whāwawau. Ua ua whanau mai le tama ua whoa ina mai a te tātou le atali. I longa ua le malo e ingo foi o ia o le sili ese. O le whaipule, o le atua malosi, o le tama o le whawawau, o le ali o le filemu. O le viinga, ma le whamanu, ma le whaangetang, e te tau atu I le atua. Whai ailo leo, whatau waa ma fofonga tau moli, o le sunga le taitai o le mtanga ruenga, au se tālia ni usila ma Samoa. Le kalesia o le SCCOT, po le Samoa Christian Church of God. Le suai le sunga, sina pasta Mose Fagota, e mai se le wharetua ia Fealofani Fagota. E alo tō sa se tolu, fai au sosoani mo tō wharetua. Sunga ia wao, mati a kono mo tō wharetua. Le au au te tele o e kālesia. E mai se lau sunga ti a konto ina o mtanga ruenga. I le sua whortama, le alo mareanga ang paia.
Mātou te whaawhiloa i atuai. Ma o folo fatu, ma whaatalo fatu. Le li o le ola, le ke riso manu malo. Le mesia na valo ia, le pepe o le ke risimas. Le tama na awile ie, le li i na toi tu manu malo. Le taulanga e tasi ai afe. Mātou te whaatalofa, talofa lava. Il poia maolunga o le kalesia pua seisei mangele i sasai nei. Suai lau sunga i le toeina o le pulenga manukau i sasai. Lau sunga Reverend Vita Powesi ma le wharetua i Salome Powesi. Le poia maolunga awa tama matina pensione malolo manumalo. Ai ale la veloa o le kalesia i ono tūlanga whalupe. Tusunga i awao sosoani a fionga ti akono, ma le laulau a fono o le kalesia. Ai a inga matapa au, o tamari i mawhalau polu o tō finga. O tūla toa o fue loa o le kalesia, o le malu le nā o le kalesia. E malu ai le ngaruenga le tua. Ai ale fautua i wharetua matausi, o sao ma au manga ma le malosi o le ngaruenga le tua. E whatalo whātu foi, i le paia maolunga o le au whai ngaruenga tutofia le tua. Samoa poto le neipo, vi ia le tua, o autou mori mau i le neipo i le whamoe moe. Au a pese pesenga, ma vi inga o le mesia, a au tātou wanga atu e whātali de toe so e fua mai. Ma le whaamana tuina o le whanau mai o le li whaole. Samoa i nisi le nei ma Samoa so se tafa o le nila rolangi o lo mawhai o na maua mai le nei porkalami. Whātalo whātu le suafa manu malo Yesu Keriso. O le aua o mai le kalesia. I lalo le taitainga le sunga senior pastor Mose Fagota. Ma le wharetua ia Fealofani Fagota. Mātou te o mai e tali le whaloalo e ala i loutou wala au atu. E vi i ai le tua. O mātou mai se iusu se pese. Ma langi se pese. Ma pese le pese. Ma mori mau le pese. Ma la unga le pese. O ne nei a fiafi. Anga le leile tua i lau sila ma lau mai moa. Whaafonga Samoa i tawhai fia. Anga le leile tua. Ala tātou te talo. Mo le amataina o le tātou mafta. Anganga pai ai. Lolo umaia lo langi le nei a fiafi. Tātou malau a fio. E manu iai mea uma. A mata mea lau a fio. Whai ufo i e lau fio. Whawhitai i awanoa e tā pena e lau fio. O awanoa wha auro i le masani a e mātou. A o revi inga e fo i atu i ate o e ma le whamanu. Le tua le nei a fiafi. O le a tā pena lau whanau. Ivi inga ma sa fia fianga. E ala i le mesia. O le a whamana tuina lona toe soi fua mai. Ma le whanau mai lo mātou atua. Mātou te talo whawhitai lau au na toina. Ma le wharetua ma le kālesia. O ta māmatina pensione. I le amana ia o le ne e kālesia. Anga le leila o fio. Whamanuia fo i le atua. Ia Samoa o poto Samoa le a mai mua mai. Ia tu mau ma ia maualunga so vi inga. Ta pena fo i le whanau. Ia iai lau whaunga mana mai le langi. Mātou te whai ai mea uma. Awana ia te i mātou. A ore vi inga e fo i atu i te oe. A uma sa mātou ngā ruenga. Ora mātou whapei fo lea. O i mātou lava au nā lea o ngā. Ora mātou lea te talo. Ono o Yesu lelei. Amene mamene. E au sila ma lau mai moa le ne fiafi. I o le alo atu le kalesia o le SCCOT mai otahuhu. E whaafia le ne fiafi. Ono le suafo Yesu. Amen. E mo me o
Testing 1 2. Testing, 1 2. Manelele tua, Taimi Malava, Elele tua, Taimi Malava, Man, ole fa moi wa tau nuu, ole la au ole soifu alea, hallelujah. Hallelujah, it's solo ni fai numera, wasaunia ele mato alfa ilia le mato ekalesia, ya fau popo ele vi inga le atua, ya tuma upele mamalu ma le fau unga ale anganga pa ia le atua, ile nei afi usi la fafonga. Hallelujah, praise the Lord.
Jesus. Oh, what a wonderful child. Jesus, so holy, he found. New life, new hope, new glory breathe. Won't you listen to the angels sing? Glory, glory, glory to the newborn King. Amen. God is good. All the time. God is good. Salamu selau sefulu malelima. Paipu mua awa nei a te imato le aliie. Awa nei a te imato. Aya tui na atu le vi inga ilo suafa. Ona lo alofa malo fa maoni. Amen. It says, not to us, Lord, not to us, but to your name be the glory because of your love and your faithfulness. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Sale, check. Apa yang cik manggil? Ya, saya kau walu. Kalau aku makan ke, suka lele, faham lo punya semua dia. Kau kau walu, walu. Ayo, kau cek kau minyak, sale. Oh, pakai. Sale. Walu, sekali. Lagi. Sampai, sampai. Walu. Walsa. Sampai bila mainnya.
tele mai tas tas bese fa'ato anga fua tele mai o itatu fa'atu saia emana o Yesu so ia tu mawai ia fua mai ia tili ina ia tama waina ole sini fia la ia o sana
Ia toi tu fatasi o au e vesi tau rama pati le tua le ne fiafu. Wa hiu tau mwhainga o tau. O le moonga, o le neia fiafu. Ina ia vi ia le tua. E leo tātou, a o le tua ia vi ia. O le a tātou whai se talo neia fiafu. Ave o mātou ola le ali ia ia o ngā. I lau whiaku. Le neia fiafi le tua e vivi whai ae o mātou loto. Le tua whawhetai. Le nei mawhitanga ua e saunia i le neia fiafi le tua. E le masania i mātou. Awa mātou whawhoi le whawhetai i lau o fia. Sa mātou tuina atu i a te oe le li ie le nei polkalame. Ina ia e whau mai a te i mātou. Awa e whai fua la mātou ngā ruenga. Pe au noa lau o fia mai mātou. Awa mātou whawhetai le neia fiafi tamā. Whawhetai lau whaunga. Whawhetai lau nganga sa e mawhutaina i mātou mai le amatanga. Le nei wa mātou tuwai mai le whaiwina le nei polkalame. Le atua ia foi a te oe le vi inga. Le whamanu ma le whanetanga. Mātou te wala auta maa le nei a fiafi. Whamanu ia e lau au auna. Ma le whaletua, ma le paia le ka le sia. I mangele nei. Whamanu ia ia Samoa lo whapea na mai mo mai. I lunga au penga te whailang. Whamanuia e ua whio mai ma maliu mai le nei a fiafi tama. Ia mātou si tia whatasi lo vi inga le nei a fiafi lo mātou atua. Lea li ie o mea uma mātou te whaia, lea li ie, ia whaia mo se vi inga oe. Ia awa lava mo i mātou. Ia tūmau atu le vi inga ia te oe le tua. O le whatau waa, ia tūmau pēa lea ia te i mātou. Whamanuia fo i le mātou mawhitanga le nei a fiafi lea li ie. Sunga fo i whawhea ngainga o mātou mawhuta, mai se le pa ia lasi o Samoa, ia au whamonianga leo mātou atua. A mātou tu ua le mea nei, tātou malau o fio lea li ia. E te whola wai i lunga o mātou tā vale lea li. Tau tai oe, tau nuu ai male manuia, ona o le suafua o Yesu. Amen e mami. Oisana. Lia le. Le suafua o Yesu. Ia. Ia, tu e whamalo si mai se tātou patipati ni. Ale tele mai tātou patipati ni viam. Ia, malo whawhitai. Ia, ia ele manatu o lea ua mai o na tutole niu le tua oi. Ia o mai a fo na momori la palapa o malo le tātou whasangi ma le whamua i manuao. E whalangona o lea ua tū mai langi le langa alia le tama whainga. Awa o lea ua mawarunga. Le vi inga o lea tua i le nei e fiafi. Peo na alo whaiva iei la usunga i le. Ta maa whai whiau. La usunga Fagota ma le whaletua. Ia mese o pa ia o le kālesia o tau. Ia ua taringa e Fealongo le maunga e salawhai. Ua le uma foi le fia matamata, ma le fia mai moa. Ua le uma foi le fia whalongolongo. E ala i le lau tou tāpenanga mai e le nei e fiafi. E teleni nei le sona tāua ua mawhaiona o ina le nei asu. E ala i le au tou tāpenanga. Le sona mua e moni lava au. Whawhetai le atua i avanoa wa maia. Ua tū whātasia ai le whanau a le atua. E moni o loo tou ngāru lue mai le nai tū o le vai. O mātu ngāru lue tu fo i le nei tū o le vai. A ua tasi tātou ono le pepe o le kiwisimasi u whanau mai. O le wheau tū maurunga lea o te manatu e le mawhaia in taitai o se kālesia. O na tū whātasi le tino ke wiso. Se i vanga nā lava ia le vāvenga o le pepe o le kiwisimasi. Ua tasi ai tā ua i le nei e fiafi. O le nganga whawhitai lea i le atua. Lona lua e se le matanga o fie o tā penanga. A mata mai lava le tōninga. A mata mai fo i pespesenga. Ma vi inga o le atua o siva whaevangalia.
mea umalava. E mo moli atu le mātou whaafutai, whailo leo whai msui o le paia o au fia nei. Paia o le kālesia meso Samoa poto, tangai maamna mafoi sunga le whawhengainga, ma le mamalu o Samoa, whailo leo whai msui, Mose ma le wharetua, ma le paia o le kālesia, mo moli atu le mātou whaafutai teli. O le masania ia, o le mātou ia o sufitu le tau sanga o whaatino le whaamoimoe le nei. Le fotoa tātou mafuta lea. O le vanta tātou mafuta. Ai paulava o whainga le atua ese. Ma le au mainga o le nei aso, ma le nei tāpena ina o tātou e le atua. O lea o tātou mafuta o whiangai se ngaula e le nei fiafi. O le sona lona lua o mauina. O le whatinonga o tau pese ma le amatanga. Ma salo lau fai pese pito sili le ana i ele mele tau tātou o le mea o le power, ma le malosi. O le matua ma nei o le malosi o tifo fonga. O le au fai pese. Se pati mai mo le au fai pese. Pati mai. O le utawai atu o le tina ya Fealofani le pe unga inga benga de i. Ale o whanoko, ele o le masta le ngofo mai lalo ko inga mai ya ata. E se le mānaia i o si ufonga. O le si mea whono umaua nei, e le teimi e usua i e tama i le usu le i. Au whanongo atula, pena to whape to rimana i tamaitai lo usuina le leo le tau tātou le soprano. Alo o usu mai e tama le soprano, which is so amazing. And we listen to that, o le duet, ale soprano, tama, ma le altos. That was so powerful and so brilliant. Le mā nei o le o whatasi o le tō rua lea. E se le mā nei a le mātou whalongolo. Te le loa o tamaitai le taimi. Le whare tua se tūlai mai le taimi o le tātou. Tūlai mai le... Malo, well done. Pati mai. E al taimi le pi whapeng, ia, koe kenge, E pe kau fefefe mai la voi pese le lakuan. E se le mā nei o le taiminga o le tātou. Mā nei o le ola fo in le nā o le, me mua lava, so se taimi pese lava. O ia na te ua atoa le au foi pese. Ma le tala au. Ina ia o ngatasi le futia ma le umele. Le tāpenanga le au foi pese. O le me mā nei na i lau whalongolongo. Ma e fau i o taringa le tāpenanga o le nea fiafi. I le usu mai e le tūtama. O le matua mā losi o le soprano. A le tūpāori. Se tū mai ia le tūpāori. Apa nuari. Ia pati mai mole. Ia. E peina o pule le no vai atu pe tau se mai tua ia le afaina. Ia ma lo la pule va ftai. Ia esel mana ia au le to mai tai to hono le sai lunga nei. O te mana o acknowledge o to se tu lai mai famole mole. To mai tai to hono le faia le worship team. Up, stand up please, stand up. Stand up. Whaftai o tō tāleni whaongaina mō le atua. Mō tō siufu fonga māli e mō moli mai le whea o le tala lei. Se mai statu pati mō lātou. Well done. Nā le lalo whaftai. O le tele o peseina o tō peseina. E masanin ma whalongolongo ai malo tō lua e kīle mō le YouTube. Ma whalongolongo ai. But you sound better than that. For us, I think that is much better than that. I say that because we have seen you perform live. And that is amazing. Melania, e matautia le matangofia. Ele se talavane ai Fagota la utala le faiatu. E awa o le tele o lotu. E ele meta o le o masani I anga fa au fipese. Ia o le e whakasa me totisi male. E masani lava le set up for le o le choir. The choir set up. E eu no vai ngai wha. A le mele na tu a mai e nei le fiafi. A mai le choir o a mangaia. O mai fo ile mele le worship team le no mai teine e to ono. O sili atu le manaia. It means that you have brought this beautiful mix of music and a style of music
praising God. O se mea mana ia lea. Pe a maua se au lotu me umane, le tu fata singa o mea ie lua, o le choir, ia me se fo o tāleni i la tau e pe pese whapea. Ese le mana ia. Whafta i tele lava. O lau lea mātaunga, le tūlanga ese o le nei e fiafi. Ea, ai me se lau mea pito sidin tāua, lean sao noa e le loutou ta maa whaife au, o le ata ata. O le au whai pese pito silia lea, o na lau mata fia fia, lau tala, a mea lau tala, saua mai oe oe lau tamalen siva i. Wale mwhaino mata mata o te teo tau, walu umalo attention lau tamale makamaka, ai pe siva mai a kia ufo le ya, ai la malesi tinale na lunga i. O va pe kilo mai fo ya kia wa va pe ya la kilo le o ol ki gale ya. O ka popole la pole o ole ilong farkua wale le. Anyway, seriously, this is amazing. Ele umalo fia tautala ele ni fiafi. Ole mea taua lava. Wo to momoni mai le fe awor Christmas. Ma wo o fo e o mato loto le sua tu sunga fa fengainga pa ia le kalesia. Wo tu ma o dunga le vingo le tua. Ya ne o tato fa le vingo le tua. A ele tal tonunga la sunga ele tama fa fe au ma le fa le tua. Pa ia fo e o sunga ya o fa le tua. O mea o tape naina ma o le leon tape naina. Ia fai lea ma vinga o lona swafa. Ma na ele upu muri le peselen fai nei. Ele o ni auro. Ele o ni penina a o loa nganga. Beautiful, beautiful saying. Mela lea pa ia le aufia. To e mai se tato pati tele. Whaafitai ai le tāpenanga. Le sunga e Fagota ma le wharetua. Ia ma le pa ia le kāresia. Wala watu. Ma le whaaloalo whelo leo whamsui le kāresia. Tāpenaina se tātou a vai malu. Ia e whaumai le tātou mawhtanga. Ia i o le ho. Ai manai le sunga luma i. Pu e se tātou wata. Ia o na tātou anga. Tu fo i le whale. Ia o wale tātou whamomo e tali ai le tātou sua whaftai. Tai ya stemi ona saru ai le atu no pele o tatu nai nei vai tau o nei tau sama fa ta o nai au ke san uma le malo fa tau o le tuo Yesu Kristo le Mesia le fa olo tangata uma ua fana mai le foi o tosa au ni le sunga le fa tenga sunga ya Reverend Victor Powesi mali fa tua ya salon le Powesi e mese no malo le kalesia fa po tonga ke siano Samoa e po se sei mangili sai ya mai mo e fitu waso a pespesenga le Christmas o le nei fo tau sama fa sa lawina le nei po kalame lungo le Facebook live ale tai au fo i po se sei radio live stream to fitu o wada se sila male fa fonga se o tanto wat no ma o le aso nei o fana wai ai o tabita fa o lo ke riso le li ma o le avea le nei mo fa ilonga yate o to Temi mua lea o tātou mafutai ia male kalesia Samoa Christian Church of Samoa Otahuhu, New Zealand. Lalo teita inga ya Pastor Mose Fagota malfajoa ya Fealofani Fagota. Le mata ina o le wha moe le ne aso pespesenga o vivi inga o le tua o tala
Ia mawhaevangaria I le tele malana noai. O le tu ainga tapua inga mavivi inga o le tuan au mai le nei fiafi. La ngona le nganga whaafitai I tā penanga. Mawina I le temi o whanau e tu sai o le mātou talanoanga ma le sunga I a Pastor Mose. I le tele o le pisi ma fuafuanga ane karesia. Whaavanoa sina lao mai le tua e tā pena ai no nātou whaamoe I ne so. Ia le ri, ia mea ona no whaia. Tai na mai, ia le soifua ma le ola. Le sunga ia Pastor Mose, ma le whaltua ia Fealofani, Fagota, ma le pa ia o le kānesia. Le sorato usao I le neia fiafi, e tu sai o le polokalame, o lo whanga solo I mangele I sai nei. E lalo le taita inga, I sunga le toina ia Pauesi, ma le whaltua ia Salome, ma le pa ia o le kānesia I mangele I sai Pauesi nei. Moli le nganga whaafitai I le sunga ia Pastor, ma le whalitua mese le pa ia le ekanesi o no tapenanga. Ua mata ngofia ai le vi inga o le atua I le neia fiafi. Whaafitai tele I tapenanga ua maea ma le manuia ona o le whaatasi mai o lo tātou wani I whaola. Awa nei misia le aso a tai au o le au whai pese tu whaatasi a le Youth Fellowship o le pūlenga manukau mātū I New Zealand nei. Ia I le sunga I toina ia Pauesi mo whatua ia Salome. Le sunga ia Martin Mariota mo le whatua ia Toreka Mariota. Le sunga ia Reverend Ekipati Va mo le whatua ia Pomati. Le sunga I whaafengainga ia Semi Stiti mo le whatua ia Fua Pepe Stiti. Au whainga adwenga le whakasa tai au a fua. Ia ole a sauni mai le aso tai au. So lato sao. Whaata waina ai, ia le nei kalame a wālawa, le tātou whaatari ai, I le whanau mai o le pepifong. Po mana tua le temile nei, le tātou whaasisilanga I le nea fiafi, ia lo o maua mai foi, ma whaafonga mai ai, ia I lunga o le radio Samoa, pe o na sila fia, ia fiafi malava, ia o te teleton, ia o lo whaafonga nisi le tātou radio Samoa, ia o ngā ruenga tu whaatasi, a le kālesia, mangele sa ene mo ponse se. Ia ma le radio Samoa, ia I wa sila fi ai le nā tōwhu I au unanga. Awa ne misia le aso tai au, tuli tau mai, ia le matango fia o tāpenanga o le Youth Fellowship. Tū whātasi, ia e kālesia lima, ia wa au maia lo la tū sao. Ia matango fia le nei wha amoe. Moe le aso, tō nai le aso ono, le whaka sa pose sei mangele sa. Au fai pese au televo mle au ngasa so la tu sao ia I le na fo I le nei fo I polokalame ai o loma ai le fa moe ne aso sa le aso fitu le faka sa lu fata sa mo I lalo te inga sunga ya ono sai so ma le fatu ya to fa so ia wata pe mai fa wina le nei fa moe ia I le nei fo I tasanga lua afe lua sifun lima ia o tato fa salau tu sa atulea Fai wina ma le manuia ono so ani mai o le ngang pa ia. Tātou toe wheloa I ngā tae au le temi masani afone ono a mata tātou whaasalaunga masani whaatalitanoanga ia masunga I whaafengainga. Le malu se mo stiti le nei whaatse e mula o unanga ia a lau tae au fau po se sei radio live stream tolu fitu. Ia watu tu sao I le manu le whakasa mangeri sae po se sei nei. So I fua ma ia manuia. Samoa le atu mo pele, wa tātou iai nei vai tau o le nei tau sama. Whaatau e nai le au kerisan uma le mea lofa tāua le atua, le Yesu Keriso le Mesia, le whaola o tangata uma, ua whānau mai. Le fo I watoe sa aune le sunga I le whaafengainga, sunga I Reverend Victor Pauesi, ma le whaitua ia Salome Pauesi. E meise le malu le kālesia, whapotonga Keriano Samoa I pua se sei mangele sae, Au mai mo e le fitu aso a pesipesema o Krisimasi o le nei fo I tausanga. Whaasalalawina le nei po kalame lungo o le Facebook Live a le tai au fau I pua se radio live stream tō fitu. O wāre sikisila ma le whaafonga se o tātou watu. Ma o le aso nei ua whana wai le ai o tābita ma whaola o Keriso le lii ma o le avea le nei ma whailonga i ate o tō.